anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, guoya. Mwiri wa Just Kenya official YouTube channel ndo karege ni majetaga the Kikuyu mistress kana shangazi zundani ya chai ya moto show. Neno dhini wa Kikuyu news Mwiri wito ngokoreto naga story we kama ketio nanie niko ndaguthomere gukira ni tondu ni uhoro ule urakorwo gitukinyirengere cito cia kinyaniria mathaa maya nigokoro ati hari na family Yathikuria mwiri wa mwana wa Kahii Wakuire Miaka 14 na Mihetuku mwena wa Kamombo na ande niguo mathie naguo kuria mara thamire marama kuma mathamire na Ikuru mwaka wa 2007 that is 2007 mwanake uyo akoretwo akimaumirira na kumera ni mahetirie ni kumutiga mugunda ari wiki heho-ine riu marauga akoretwo akimathaitha mamugire na matiumara undu ungi otiga kumuthikuria na guthi nake nginya na Ikuru we tajira atiri tunyitanire nawe mwiroreri witu wa Just Kenya official YouTube channel tarikoni weri uraumirirwo guokera ati mwadigire heho-ine niki na ni mundu Wakuire na makimuthika yani we no wiki ogwo nyitane na nithini wa comment section mwiroreri witu tuko tukira na maundu maya makoro mama ni maumiraga kana ni tucietaga rumors ti uhoro wama no ari ukoretwo wi uhoro wama tondu ni uhoro ukorwo ukinyanire ng'enda-ini cito cia kinyaniria ni maana anagia makaje ta the Kikuyu mistress kana shangazi zu ndani ya chai ya moto show.